Черкесск начважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио аздзыргӏвчва. Агӏамта агӏаншараква «Ауагӏа» радиопрограмма швгӏаздзыргӏвы. Къарча-Черкес Республика акультура тшауацӏыхра йкъару ду атпӏ акомпозитор, ашвахӏвагӏв Чквтӏу Владимир. Ауыжвгӏанчӏви абаза эстрада ашва ащата щтазцӏазгьи тшауацӏназырхызгьи ауи йакӏвпӏ. Владимир йгӏанйыршата унашва зхъицӏуз музыка-вокал ансамбль «Абазинка» хӏреспублика йахъазымкӏва хӏкъраль ашӏыпӏа щарда рпны ахьыз гатӏ, йапшым анкъвакъвра щарда йырлауреатхатӏ. Асквш 1972 агӏан агвып уагӏахъа ансамбль «Хьзы» гӏарквнадыргатӏ. Йащтагӏайуа асквшква ансамбль аконцертква гӏадырбауа Лахь Кавказ, Абхазия шабгаз гӏамырдатӏ, комсомол АЦК агитбригада йрыцта бамыз уыхвуз, Тюмень нефть гӏацӏызхуаз йрызцалун. Ауи ахъазла «Абазинка» ансамбль йгьи ауи аунашвачпагӏв Чквтӏу Владимир ВЛКСМ АЦК арчӏвхъвага грамотаква гӏарквнадыргатӏ. Асквш 1998 Москва йакӏвшаз йпщбахауа Россия артиада йалауреатхатӏ. Акомпозитор Чквтӏу Владимир йыршӏыйара сквш 40 айхӏа йнаднацалитӏ. Ауи йара йуысаквали Абхазия, Адыгея, Къарча-Черкес руысхӏвчва ражваквали ашвата 80 райхӏа гӏанйыршатӏ. Ауи аргвандзата Къарча-Черкес ауагӏа руысагӏв Мыхц Кьарим дйыцынхун. Са Володя сари хӏацынхауа хӏаналага, ауасхъан йызнымкӏва-гӏванымкӏва йхӏхӏвахьатӏ. Ауаъарала хӏаланахӏван зынла хъвлапны хӏалагата йшандзыкӏьа хӏанынхуз айхӏаран. Йара пианино дадзхъачӏвата, саргьи йара сйыдзхъачӏвата, йара макъам дасуа, са сиздзыргӏвуамца, йызгӏвуамца, йызгӏвыз дазсырдзыргӏвыхуамца, ауасамца акӏвпӏ йшгӏасгвынгӏвыз ауарад ажвакви щти ахъазыкӏ ауыси ауыс агӏври шазакӏым. Са ужвы кӏара лаздыргӏазтын ауи ауарад агӏвра, ауарад ажваква ргӏвра, йсзырдырыз Володя сари хӏацынхара акӏвапӏ. Ауи кьангьаш ткъвым гьалам. Йсзырдырыз йахъазымкӏва ауи агӏвра, ауарад ажваква ргӏвра бзи сзырбазгьи ауи йакӏвпӏ. Ауи ацынхарагьи ашва щарда мгӏва рнаттӏ. Чӏыдазапӏ йухӏварныс ауи абаза уагӏахъа ртурыхи рызъазари рпны йшалацӏара дудздзу. Йамгӏаныйа сгвы гӏархӏата сызнапшуа? Йгьстахъым йыздырра шкӏьасаха схӏымазла зымгӏва. Сайгвыгъитӏ ужвыгьи бшысхӏвуш бара, бара, бара. Йгӏамыздитӏ дуней нашхъыйадза сагауа гвыргъьа. Сахӏвауа бара базыруара. Ауагӏахъа эстрада музыка культура гӏаныршари тшауацӏнарыхри рпны йалацӏара ахъазла Чквтӏу Владимир асквш 1990 гӏан Абхазия АССР апны гӏатгара зму артист, асквш 1997 гӏан Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму акультура нхагӏвы ачӏахӏра хьызква гӏайквнадыргатӏ. Асквш 2008 агӏарбараквала йбергьльу абаза композитор Чквтӏу Владимир «Хьапщ микрофон» хӏва йызхьзу йхӏараку амузыка согӏа гӏайквнадыргатӏ. Ауи апш щаквыргылра нанауахвтӏ Адуней арт-комитет йаланакӏуа ршӏыйарала Кавказ ажвлара академия. Рыцӏа паса арт-комитет асогӏа абазинка ашвахӏвагӏвчвагьи йырквнадыргахьан. Ачара ду айлашымҭаз, амҳараҿ бжьык аагеит. Унанеи ҳахьӡи ааи зыԥсындаз, ани дҳахьи дҭацаҵеит. Аҭаҳмада дызҩахаз аҷда иқьышә ишазыԥшыз инхеит. Нас иҟәлашәыз ибжьы наӡан, шәанаџьалбеит, дҭацаҵеит. Уа изыркьакьуаз аркәашага иашәа мҩабжара иҿахҵәеит. Уи иаԥсахит аршанхага, ани дҳахьи дҭацаҵеит. Еицикәашоз анхәеи ахәеи ишышьаҿқәыркьакьаз инхеит. Рлымҳа иҭасыз рыбӷа архәеит, ааи ҳашԥалшеи, ҳҭацаҵеит. Гәыцуа-гәыла аҭаҳмада дахьԥаршааиҭит абас. Стадра ҳҭацаҵеит, избандаз, илбаз иакәӡам дызгӏаргаз. Асквш 1996 ацӏыхъваква рагӏан зыхьыз бергьльу акомпозитор, сквш къомкӏ руацӏа «Абазинка» ансамбль рыргвышхвагӏв хъадата йаъаз Чквтӏу Владимир йадикӏылтӏ, уахьчӏва йъагӏадзаз дахӏврала йгӏахъвмаритӏ абазгьква ргвып. Уахьчӏвагьи абар швабыж хӏзыргвыргъьауа гӏаншарата йалтӏ Чквтӏу Владимир йпрограмма шӏыц адынхалра йгьи абзазара йалажьра йазырхӏазырра. Ауи йара Владимири Хӏасарокъва Бильали йыздынхалта йацагӏандыршаз ауарад шӏыцква ракӏвымкӏвагьи ауагӏа бзи йырбахьу, збыжьгаща шӏыц-шӏыц йадынхалхыз ауарадквала йалапӏ. Ауарадква рхӏвитӏ абазгьква ашвахӏвагӏвчва гвып. Абазашта амгӏваква. Ажваква Мыхц Кьарим йчӏвыпӏ. Амакъым Чквтӏу Владимир. Абадучва рабачва йхӏызгӏаныржьыз абызшва. Адуней пшдза йызлаквылуа хӏабаза уагӏа. Арат абыхъв уардаква схъахьла йщтӏыцӏуа суарбаква. Швара швыда йсымайа сара сриуагӏа? Абазашта амгӏваква, хӏгвашта амгӏваква. Абадучва рабачва ртынха. Абазашта амгӏваква, хӏгвашта амгӏваква. Абадучва рабачва ртынха. Азаман асрычвхӏваква йырзымрыхьыз хӏышгӏваква. Йызгымхаз анцӏралагьи сара сриуагӏа. Зча хӏальальу хӏайшваква, згвыла шару хӏашваква. Швара швыда йсымайа сара сриуагӏа? Абазашта амгӏваква, хӏгвашта амгӏваква. Абадучва рабачва ртынха. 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 Сыгӏвзачва. Ажваква Хӏасарокъва Бильаль йчӏвыпӏ, амакъым Чквтӏу Владимир. Агӏвзачва снашвпылитӏ пхата, йскӏитӏ швнапӏква араса схӏвахӏвуа. Анбжьагӏвцӏас хӏа хӏбжьазтын, анцӏрала хӏа айщчва црита хӏаларпа. Анбжьагӏвцӏас хӏа хӏбжьазтын, анцӏрала хӏа айщчва црита хӏаларпа. Срылапӏ чкӏвынха ашахӏатква, йгӏалашарахауа снашхква. Амш йгӏаталуа са сайгвыргъьитӏ хъгӏадза, сгӏанарчвуа ану цкьадза. Амш йгӏаталуа са сайгвыргъьитӏ хъгӏадза, сгӏанарчвуа ану цкьадза. Хӏвапсагӏв хӏымщта уахьчӏва, хӏанйанабар хӏалачӏва. Кьазула йхӏвитӏ ажва пшдза, акьапӏра хъвмарра йазхӏитӏ. Йгӏащтӏысхитӏ датша мшы, сшвызхӏва ансимшы, сгвы хъгӏата швтазту швара. Анцӏрала йшвызхӏауа, хӏдуней швгвы аншвгӏауа, йауыра пшдза шва швынцӏра. хӏара йабахӏхӏва. Йтазтӏ хӏа хӏгвы анцӏрала пхата. Швгвапара сарчӏвуа йшвзыскӏитӏ са ашва, йылпхаша уыргӏатӏ анчва. Швгвапара сарчӏвуа йшвзыскӏитӏ са ашва, йылпхаша уыргӏатӏ анчва. Йгӏащтӏысхитӏ ашӏамшы, швызхӏваква ансимшы, сгвы хъгӏата швтазлу швара. Анцӏрала йшвызхӏауа, дуней швгвы анчвгӏауа, йауырапӏ пшдза шва швынцӏра. Йгӏаталхын амшв сара сбжьы, швызхӏвахӏвитӏ са швалацкӏны. Йшвзысчпитӏ сайщчва хъвырмыш, наздаситӏ схӏваква хӏа хӏымш. Йгӏащтӏысхитӏ ашӏамшы, швызхӏваква ансимшы, сгвы хъгӏата швтазлу швара. Анцӏрала йшвызхӏауа, дуней швгвы анчвгӏауа, йауырапӏ пшдза шва швынцӏра. Хъмаштылра. Ажваква Хӏасарыкъва Бильаль, амакъым Чквтӏу Владимир йырчӏвыпӏ. Лахъвгӏа хъасрата йагӏвситӏ азаман, йашӏаскӏуаш ауи гьгӏанымшастӏ амаль. Йхӏылнарцӏгӏитӏ ауагӏа хӏа бзи йхӏбауа, пхьыгӏвала хӏа хӏгвы ачуа. Псыспа йхӏылцӏитӏ хӏа ахӏбачва пшдзаква, анбжьагӏвчва хъгӏаква, ачкӏвынчва мчхъаква. Хӏа швабжата йгьи йагхауа рмакъым, хӏымара хъващхитӏ шварпны. Хӏа швабжата йгьи йагхауа рмакъым, хӏымара хъващхитӏ шварпны. Хӏайщчваква, швлакта хъгӏаква, анцӏрала йгӏартыхуштӏ хӏыгвква. Анбжьагӏвчва, йшвзыхӏвитӏ шва, йхӏыхьуа хӏгвыла хӏа ашва. Шва швазхъацӏара хӏгьайжьушым анцӏра, швгвала швгвыгъа пшдза нахӏырдзуштӏ хӏара. Ашва йгӏащтынхаз швбжьыла йхӏвуштӏ былуа, хӏцӏыхъва йгӏайуа рымш кӏкӏауа. Ашва йгӏащтынхаз швбжьыла йхӏвуштӏ хӏбылуа, хӏцӏыхъва йгӏайуа рымш кӏкӏауа. Хӏайщчваква, швлакта хъгӏаква, анцӏрала йгӏартыхуштӏ хӏыгвква. Анбжьагӏвчва, йшвзыхӏвитӏ шва, йхӏыхьуа хӏгвыла хӏа ашва. Хӏайщчваква, хъгӏата швгӏатыхуштӏ хӏыгвква. Анбжьагӏвчва, джьанатла швпсы йыртынчтӏ Анчва. Хӏайщчваква, швлакта хъгӏаква, анцӏрала йгӏартыхуштӏ хӏыгвква. Йгӏайуа хӏгвыла хӏашва. Джьаннатла швпсыйыртынчтӏ, Аншва. «Атаца». Ажваква Иуан Гӏалиса, амакъым Чквтӏу Владимир йырчӏвыпӏ. Лара дыпшдзата, дыпшдзадзата, ауи данурта амшв сайыр, дрызната дхьапщта, дыгвнадзата, уахь датахӏгитӏ таца Хайыр. Уаридада, уарида, таца дгарапӏ уахьчӏва. Атаца лгвы бзибара тата, дыргвапата ауи лызпшуа, насыпри тынчри лзыхӏтахъдзата, дтахӏгитӏ атаца ашва хӏвауа. Лъадабгьи лакъыльгьи джьащата ахӏврапшдза дашӏырпшын. Хӏнапасри хӏгвыргъьари щардата днагӏдылитӏ таца мшы. Уарадарада, уаридарада, уарадарада, уаридада, хӏнапасри хӏгвыргъьари щардата днагӏдылитӏ таца мшы. Уахьчӏва мшва кьахв пшдза хӏара йхӏфайдата хӏайыхӏвитӏ хахӏадза. Анчва йзитуаш дуней гвыргӏвада, мгӏвабзи атаца пшдза. Уарадарада, уаридарада, уарадарада, уаридада, Анчва йзитуаш дуней гвыргӏвада, мгӏвабзи атаца пшдза. Таца днадылрапӏ, таца дгарапӏ, гвыргъьахъвыракӏ хӏкыт йычвшитӏ. Ажвгӏванд чӏыхвла гӏарщ ахьыла, уаридада, пшдзата йцгӏитӏ. Уаридада, уарида, таца дгарапӏ уахьчӏва. Уаридада, уарида, таца дгарапӏ уахьчӏва. «Агӏамта агӏаншараква ауагӏа» радиопрограмма ауыла йалхӏыргитӏ. Абзираква швщардазтӏ.